Хуссар Ирыстоны адӕмӕн 15 азы размӕ сӕххӕст се нусон бӕллиц, уӕд нын Уӕрӕсе банымадта нӕ хӕдбардзинад ӕмӕ систӕм хӕдбар паддзахад. Ныр уал азы мах цӕрӕм сабыр ӕмӕ ӕдасӕй, ныфсджынӕй цӕуӕм размӕ ӕмӕ аразӕм нӕхи паддзахад. Бӕрӕгбоны цытӕн нӕ Национ музейы уагъдцӕуӕг видеоконференцийы рӕстӕджы йӕ хайадисджытӕ Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ахуыргӕндтӕ та радон хатт ӕрымысыдысты, нӕ адӕм цы уӕззау фӕндагыл рацыдысты, уый ӕмӕ ӕрдзырдтой нӕ фидӕныл. Когда журналисты обращаются ко мне с вопросом: «Назовите самый знаменательный день своей жизни, долгой своей жизни», я последние 15 лет всегда называю 26 августа 2008 года. Потому что в этот день, ровно 15 лет тому назад, родилась фактически независимая республика Южная Осетия. В определенной степени осуществилась вековая мечта нашего народа. К этому мы стремились всю свою жизнь. Уӕрӕсе нын нӕ хӕдбардзинад кӕй банымадта, уый Хуссар Ирыстоны фыццаг президент, зындгонд ахуыргонд Цыбырты Людвиг банымадта ирон адӕмы ног историйы иууыл ахъаззагдӕр политикон цауыл. Мы в большом долгу перед Россией. Осетинский народ всегда гордился тем, что у него есть так великий сосед. И в нашей длительной истории взаимоотношения России с Осетией, которые начались приблизительно где-то с 16 столетия. Национ музейы директор Зассеты Мераб банысан кодта ахӕм мадзӕлтты стыр нысаниуӕг. Видеоконференцийы хайадисджытӕ дискусситӕн сарӕзтой фӕстиуджытӕ ӕмӕ ӕрдзырдтой нӕ дарддӕры ӕмгуысткӕнынады фарстытыл. Конференци организаци рцыд Ӕхсӕнадӕмон ӕхсӕнадон палатӕйы хъӕппӕрисӕй ӕмӕ йе мсӕрдар Александр Альшевский куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ организацийы ӕвдӕсӕм съезды рахастой уынаффӕ Хуссар Ирыстонимӕ ӕмгуысткӕнынад райтынг кӕныны тыххӕй. Кокойты Анжела, Коцты Зарина, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон».